Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob zoo txhua leej txhua tus nawb. Thaum ib ncuav no los yog ib tog hli no kuv tsis tawm video lawm ces kuv twb mus nyob hauv nroog lawm. Kuv mus ua hauj lwm nyob hauv nroog lawm nawb. Kuv thaij qhov chaw nyob rau nej saib. Kuv tuaj nyob zoo li no xwb os. Tsis khoom kiag li nawb ib tsoom kwv tij phooj ywg nawb. Tsis muaj chaw nyob ces lam nyob kuv lub hoob lub no na, qhov rooj no. Tuaj nyob nroog lawm tsis khoom mus yos noj lawm na, nej siab ntev tos mus rau lwm lub sij hawm. Kuv yuav coj peb mus saib ib qho rau ib qho. Peb mus nyob saum no saib, theem saum no saib zoo li cas. Twb yog ib ncua no kuv tsis khoom lawm na ib tsoom kwv tij, kuv mus nyob nroog lawm ces nyuaj nyuaj siab kho kho siab li. Ntsia saib tuaj saum no mas pom ntsoov tim tej tiam sis mas teb chaws tiaj tiaj ces tsis pom qhov twg kiag li na. Nyab Laj mas nplua nuj muaj nyiaj muaj txiaj kawg nkaus lawm, ua tau tsev ob peb tshooj li. Qhov no yog chaw ziab khaub ncaws xwb, tiam sis mas kuj muaj tsev huv tib si. Mus nyob hauv nroog lawm ces tsis khoom thaij video lawm os ib tsoom phooj ywg. Tsis tas li ntawd los mus ua lub company los koom ti ua hauj lwm ntev tshaj, mus ua ib hnub txog ncua 9 teev 10 teev los 9 moos 10 moos tsaus yav tsaus ntuj ntawd na ib tag hmo mam tau los xwb ces tag kis ces sawv tsees twb mus ua lawm thiab ces khwv taw o tag li os ib tsoom phooj ywg. Kuv mus tsis taus kev lawm, hnub no kuv cia thov so na. Kuv ua tau muaj kaum ntau hnub ces mob taw heev li os. Lub tsev no na, lub tsev no haib kawg nkaus na, xyov lub tsev Nyab Laj muab hu tsev dab tsi no kuv tsis paub thiab na. Tuaj nyob rau nram Nyab Laj nram nroog ces zoo li no xwb os. Nyob hlo rau saum no ntsia mus rau hauv na. Kuv tsis tawm lawm los yog kuv tuaj nyob hauv nroog no lawm es kuv thiaj tawm tsis tau video lawm na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nej ntsia seb nyob rau teb chaws Nyab Laj no, hu ua Nyab Laj mas kuj vam meej thiab nplua nuj zuj zus tiam sis mas hu ua haiv Hmoob ces txom nyem zuj zus tuaj xwb sub es. Nyob rau hauv nroog no ces neeg coob coob kawg na. Hmoob coob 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 tuaj ua hauj lwm tiam sis mas tu siab ntau ib tsoom phooj ywg. Nej yuav tsum tso nej tej me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv na. Tshwj xeeb tshaj yog peb haiv Hmoob uas nyob rau pem toj siab es npaj npaj nauj thiab nyob deb kev maj kev suav tsev kawm ntaub kawm ntawv na. Zoo li kuv tuaj pom no mas ib qhov kuv kuj txaus luag, ib qhov kuv kuj zoo siab, ib qhov kuv kuj txaj muag kawg nkaus rau peb haiv Hmoob. Vim yog tsis paub ntaub tsis paub ntawv tsis paub lus Nyab Laj mas nyuaj nyuaj kawg tuaj ua tej hauj lwm no. Yus qhov yog tuaj ua luag qhev tuaj ua luag zog xwb los zoo nkaus luag twb tsis xav yuav yus ua li. Tshwj xeeb tshaj mas yog cov poj niam es thaum ub tej laus hais tias tsis txhob tso mus kawm ntaub kawm ntawv, kawm ntaub kawm ntawv los yeej tsis tau noj no na yom. Tiam sis mas tuaj niaj hnub tam sim no los lub caij lub nyoog tiam tam sim no ces ua zog noj xwb ces ib txhia poj niam tuaj txog nram mab nram suav no los yog tsis hais poj niam txiv neej los tsis paub ntaub tsis paub ntawv los tseem tsis paub lus Nyab Laj kiag li thiab ces mus hauj lwm ces nyuaj tsis nyuaj li na ib tsoom phooj ywg. Nyuaj kawg nkaus na. Lub no lawv lub thoob rau dej na. Yog rau tsev no ces zoo nkauj kawg thiab yom. Ces yuav tsum tso tej tub tej nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, txawm tias txom txom nyem los rau kom lwm hnub los yog hnub qab nram qhov ntsis lawv mus nrhiav tau lawv noj lawv haus lawv thiaj tsis txom txom nyem zoo li tiam no los yog txheej tam sim no na ib tsoom phooj ywg na. Kuv tuaj pom coob leej ntau tug hu ua haiv Hmoob ces cuaj hu ua haiv Hmoob uas peb ua hauj lwm ua ke ces kuv xav tias 80 pua xias yog cov uas tsis paub ntawv tsis paub sau npe tsis paub lus Nyab Laj mas ua yuav kuv mus keeb tau mas kuv txaj txaj muag lawm na ib tsoom phooj ywg. Muab hais los yus kuj tsis txawj txawj tsis keej keej tiam sis mas yog nyuag ntaub ntawv nyuag lug tej ces yus ho paub dog pem dim ua yoom ua yaim ces zoo nkaus kuj tsis nyuaj thiab tiam sis mas pom ib txhia txiv neej Hmoob los ib txhia poj niam Hmoob mas qee coob tshaj plaws mas yog cov poj niam na. Cov txiv neej ces kuj muaj qee tug xwb tiam sis mas cov poj niam mas au yus tsis paub ntaub tsis paub ntawv tsis paub lug ces hais rau Nyab Laj ces nyuaj nyuaj kiag li. Los yog Nyab Laj hais tsis paub ces tsis paub tsis paub, no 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 xwb xyov yog lawv hais lawv dab tsi. Yus nyob ntawd ces yus kuj txaj txaj muag tias yus twb yog ib tug Hmoob thiab es yus nyob qhov no thiab es ua li ces yus txaj txaj qhov muag na. Ib tsoom phooj ywg na, nej tso nej tej me tub me nyuam mus kawm ntawv na, tsaug nyab. Ntsib nej li no es yog muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm ces peb mam sib ntsib dua txoj kev mus yos noj los ib tsoom phooj ywg nawb. Nyob zoo rau txhua tus.